Fundarstjóri, ágætu fundamenn. Ég vil byrja því að þakka fyrir það tækifæri að fá að tala hérna við ykkur í dag um þessi mál og ég á svolítið erfitt með að svara hvort hvað hinn orkufyrirtækin vilja gera en hef því valið að kalla erindi mitt af hverju horfir HS Orka til smávirkjana en við höfum gert það töluvert undanfarin ár og það sem ég ætla að tala svolítið út frá það hvernig álag HS Orka að fást við og ég hef tekið þann pól í hæðina að nota hérna viku 7 á þessu ári sem viðmiðun og tala hvaða áhrif smávirkjanir í okkar viðskiptum okkur hafa haft á kaup okkar á raforku. En eins og kannski margir vita þá selur HS Orka mun meiri raforku heldur en við framleiðum. Og hérna á grafinu sjáum við að rauða línan framleiðsla HS Orku í eigin virkjunum þessa umræddu viku. Hún mjög flöt, við erum í jarðgufuvirkjanir sem eru með stabíla framleiðslu. Og síðan erum við með heildar álagið á okkar markaði, þarna bláa línan. Og þið sjáum við að hún fer niður í, ef ég sé þetta rétt, þarna 200 megavött og upp í einhver tæplega 240 megavött. Og það sem upp á vantar, frá rauðu línu upp í bláu lína, það þurfum við að kaupa. Og það kaupum við, sem sagt, af öðrum orkuframleiðendum. Þetta svona típisk vika hjá okkur að vetri. En hvaða möguleika hefur HS Orka haft til að útvega sér toppafl fyrir almenna markaðinn? Og þegar ég tala toppafl, þá það í sjálfu sér dægur sveiflan sem kom fram á grafinu hérna framan og sýni sig að hér er eitthvað í kringum svona 50 megavött þessa vikuna. Að við höfum aðeins geta keypt þessar vörur frá einu ákveðnu fyrirtæki sem hefur haft þær undir höndum og búið þær til sölu. Og okkur hafi verið boðnir samningar sem að við höfum nú valið að kalla skilmála og hafa alfari verið settir fram að söluaðalanum og nánast ekkert að semja í þeim samningum annað en hvað mikið þú vilt kaupa og á hvaða tímabilum. Þannig að þetta frekar þröngt, stakkurinn þröngt saumaður. Og í þessum samningum hafa verið töluverðar kvaðir um kaupskyldu á orkunni og mjög lítill sveigjanleiki til þess að færa orku á milli mánaða eða tímabila og hafa þessi sveigjanleiki sífellt farið minnkandi. Þannig að þetta hefur sett okkur í frekar óþægilega stöðu. Þannig að HS Orka hefur leitað töluvert að kaupum frá minni framleiðendum fyrir hluta af afl og orku þörf fyrirtækisins. Og í fyrstu þegar við byrjuðum að skoða þetta, það var svona það leiti sem raforkumarkaðin opnaði í kringum 2005. Þá ákváðum við að reyna að horfa sérstaklega til smávirkjana sem hafa einhverja miðlun á bakvið sig og hafa geta framleitt meiri orku á álagstímum þegar að þörfin mest hjá okkur og þegar við höfum þurft að kaupa dýrustu orkuna af öðrum framleiðendum. Nú, hitt sem að við svo sem höfum skoðað og erum sífalt að skoða, það að virkja sjálf fyrir breytilegri framleiðslu. Því að eins og kom hérna fram á þann, þá framleiðsla HS Orku í dag nánast eingöngu baseload framleiðsla. Svo kallu grunnorka. Þannig að fljótlega eftir opnuð markaðarins, þá gerði HS Orka samninga við þessar þrjár virkjanir, Múlavirkjun á Snæfellsnesi, 3,2 megavatta virkjun, og Fjarðarárvirkjanir við Seyðisfjörð, sem eru með töluverða
miðlunargetu ásamt Múlavirkjun og svo við Köldukvíslavirkjun á Tjörnesi sem kom vísu stuttu síðar. Þarna vorum við komnir með töluverða framleiðslu og einhvern breytileika í þessa framleiðslu eins og þið sjáum við þarna upp á einhver tæplega 16 megavött. Og eins og ég segið hefði þessar allar virkjanir miðlunargetu þannig við gátum spilað á þar á milli dags og nætur og gátum geymt orku á milli tímabila ef að í lónum ef að með þurfti. Nú HS Orka kom snemma inn í hönnunarferli á þessum virkjunum og var þáttakandi í að afsetja virkjunnar og var það að hluta til gert með samninga við HS Orku í huga. Og þessar virkjanir hafa það allar sameiginlegt að orku framleiðslu virkjananna er stýrt af HS Orku. Það að segja að hún framleiðir á þeim tímum þegar við höfum þörf fyrir og það dregið úr framleiðslu til dæmis á nóttunni þegar að við höfum ekki markað fyrir orkuna. Og þið sjáum við á þessu grafi hérna að með því að leggja allar þessar virkjanir saman að þá þessa ákveðnu viku þá vorum við að fá þarna tæp 16 megavett frá virkjurunum í toppa blá dagtíma og þið sjáum við hérna stærðin á virkjurunum kalda á minnst og múlavirkjun og fjarðar á náttúrulega stærst þannig að við vorum að fá þarna 16 megavett til þess að hafa áhrif á okkar kaup af öðrum aðilum. Auðvitað þetta náttúrulega keypt orka en við gátum hagréttinni töluvert. Og á þessu grafi sem ég sýni hér, að þá sjáum við hérna með bláu gröfunum framleiðslu smávirkjarnana og grænt sýnir þörf okkar fyrir orku og rauða línuritið sýnir þá hvernig við höfum lækkað top-up-sörfina frá öðrum aðilum, en þið sjáum við að grunnöfnsþörfin er svipuð. Og það vill þannig til að verðlagning á grunnorku að hálfu þess aðila sem er langstæðstur á þeim markaði er mun lærri heldur en verðlagningin á top-up-linu. Þannig að eins og við sjáum þetta, þá sem helstu kosti að þá hafa verið gerðir orkusamningar vanlega til svona 7 til 15 ára og það sem þessir samningar hafa gert fyrir framleiðendur að þeir hafa nýst til þess að fjármagna framkvæmdir. Þeir hafa geta farið með samningin í bankan og fengið fjármögnun fyrir framkvæmdunum sem er mjög gott og þannig að bankarnir hafa litið á skuldarann sem ábyrgan. Og það sem við höfum lært er að við erum að fá áreiðanlega orkuframleiðslu og reynslan af samskiptum við rekstraraðila er mjög góð. Eins og kannski margir vita hérna inni að þá þarf að spá fyrir raforkunotkun allra viðskiptavina okkar með klukkustunda upplausn og að samaskapi þurfum við að áætla alla framleiðslu okkar með klukkustunda upplausn. Og þannig að þetta krefst samhæfingar á milli aðila og hefur þetta gengið mjög vel. Og þeir samningar sem við hefum gert höfum reynt að gera þannig að litlir aðilar sem er að virkja, þeir taki kannski ekki á sig of mikla skuldbindingu, við séum ekki of ströng í skilyrðum. Og við höfum reynt að skapa svona vinn-vinn aðstæður þar sem að allir njóta. Og hefur þetta gengið mjög vel og við erum mjög sátt við hvernig þetta hefur tekist til. Og eins og ég sagði það, þá hafa þessi samninga gefið okkur sveigjanleika orkunýtingu ásamt, já, nokkuð hagstæðu orkuverði með við hvað hefur boðist. Það er svona hluti af þessum vinn-vinn aðstæðum. En að móti kemur er orkuframlandin hefur ekki geta staði við sitt, hefur slegið út eða verið truflun í dreifikerfinu eins og er mjög algengt að virkjarnar slega út á, að þá höfum við ekki verið að beita svipunni við að rukka kostnaðin sem að við höfum orðið fyrir. Þannig að við höfum kannski reynt að vera
vinna þetta saman. Og þetta eflir einstaklingsframtak og eykur fjölbreytni og skapar aðstæði fyrir aukna samkeppni. Við lítum á það sem góðan kost, því að, en auðvitað eru þetta að hluta til samkeppnisaðilar okkar, þar sem að megin hlutverk á þessu orku og er orkuframleiðsla. Þetta gefur möguleika á að bjóða í reglun og reglunarstryggingu fyrir Landsnet. Við höfum nýtt framleiðslu, breytilega framleiðslu til að gera það og hefur þetta gefið einhverja smá tekjur. Þetta gefur möguleika á sölu grænna skírteina frá smávirkjunum. Menn hafa misjafnar skoðanir á því en þetta er möguleiki. Og þetta eykur orkuframboð og orkuöryggi í nálægum samfélögum við virkjunum eins og hefur komið fram hérna og menn hafa almennt verið mjög ánægð með það. Og þetta eykur fjölbreytni og skapar aðstæður til þess að leyfa nær samfélagi að njóta auðlinda í heimabyggð. Þetta gefur einhver auðlindagjöld og öryggi og við höfum svo sem líka boðið aðilum í nálægð við þessa virkjanir hagstæða orkusamninga. En HS Orka hefur ekki látið staðan með eingöngu við Múlavirkjun, Fjarðarárvirkjun og Köldukvíslavirkjun. Heldur höfum við safnað saman allt land virkjunum í viðskipti við okkur. Þannig að eins og staðan núna að þá erum við með tæplega 24 megavött í viðskiptum við smávirkjanir og vítt og breitt landið. Af misjafnri stærð, auðvitað eru þessar með breytilegu framleiðsluna með mest aflsettar en þetta eru virkjanir í kringum megavatt og við erum að fá inn í okkar orkupúli 147 gigavattstundir á ári. Vísu verður að held ég mun meira í ár, þetta er afar gott vatnsár. Þannig að þetta er fara að hafa töluver áhrif á okkar heildamarkað. Og það hefur komið hérna fram að það sé í byggingu fleiri virkjanir. Brúarvirkjun í Biskupstungum er einmitt í byggingu núna og við gerum ráð fyrir að hún fara framleiða í janúar á næsta ári. Virkjun upp á 9,9 megavött og með gríðarlega stöðugt rennsli. Og Tjarnavirkjun í Eyjafirði er líka í byggingu og gera þau ráð fyrir að byrja framleiða svipuðum tíma, einnig með mjög háa nýtingatíma og svo Hólsvirkjun sem hér hefur verið rætt, 6,5 megavatta virkjun, að Hólsvirkjun mun koma inn sem eining með breytilega framleiðslu, hún er með dagsmiðluna lón á bakvið sig og munum við vonandi keyra hana mest allt árið á dag og næturkyslu. Þannig að í heildina verða þetta orðið kannski 42 megavött eftir skamman tíma og framleiðslan einhver tæplega 276 gigavattstundir. En til bara átta sig á þeirri stærð að þá er fjórðastæðsti orkuframleiðandi landsins með svipaða framleiðslu. Þannig að og minna uppsett afl. Þannig að þarna Þannig að þetta eru orðið stærði sem skipta einhverju máli. Og ef við skoðum aðeins hérna staðsetningun á þessu, hérna eru þessar þrjár sem við byrjuðum með, Múlavirkjun og Fjarðará og Köldukvíslavirkjun á Tjörnesi, en síðan höfum við týntinn virkjanir á Sauðárkróki og víðsvegar um landið. Þannig að við erum með góða dreifingu allt land. Og þessi tveir gulu punktar eru þá nýju virkjanirnar sem er að koma inn. Og ef við skoðum aðeins hérna hvaða áhrif þetta hefur í dag á kaupin okkar, að þá sjáum við að þau hafa lækkað umtalsvert þörfin á toppafli og þannig að við erum að verða meira sjálfbær á þeim vettfangi og með tilkomu þessara nýju virkjana sem að munu koma inn á næsta ári, þá mun
þessi þörf okkar á að kaupa top-up minka enn frekar og við verðum sjálfbærari til að eiga við þarna almenna markaðinn sem að hefur sína sveiflu en auðvitað ég að sýna ykkur hér álag á almenna markaðinn okkar eins og hann í viku 7 sem í febrúar en þörfin fyrir breytild afl og grunna fyrir markaðinn fer minkandi þegar nær yfir sumamánuðina og eykst svo aftur á haustin þannig að ég kannski sýni ykkur hér þegar álagið er hvað mest. Þannig að þetta er það sem að HS Orka að gera og ég sé að við höfum með þess að verið það örlátið við höfum bætt einu og við orkukaupin þannig að þau kalla hann svolítið á okkur sko. En við erum líka að skoða fleiri kosti og HS Orka er þarna eigandi í vestuverki sem að hefur mikið verið til umræðu og margt verið sagt verkefni okkar fyrir vestan og vestuverks. En við erum að skoða Hvalá eins og menn vita 55 megavatt að kost, Skúfnavatnavirkjun var 9,9 megavatta kostur en við gerum ráð fyrir að það sé hægt að stækka hann eitthvað og koma honum jafnvel upp í rúm 15 megavatt. Hvannadalsvirkjun og svo Hest- og Skötuveravirkjun. Við erum með rannsóknuleyfi á öllum þessum stöðum og erum að mæla vatn þannig að fyrirtækið hefur verið að sinna þessu á fullum krafti og hefur ætlað sér stóra hluti á þessu sviði. Og við getum séð þá hérna hvar þessir kostir sem að eru flest allir á vestfjörðum, er allir á vestfjörðum hvar Hvalá er og svo hinir þrýr í djúpinu. Þannig að niðurstaðan er að HS Orka hefur mjög góða reynslu af kaupum að raforku frá smávirkjunum og við höfum átt mjög gott samstarfi eigendur og rekstraðalega smávirkjana því að það skiptir máli að gera þetta vel og framleiðslan sé rétt tímasett miða við áætlanir og þetta nú meiri segja það þægilegt að ég get stýrt virkjanunum úr símanum mínum, get aukið og minkað framleiðsluna. Þannig að það ýmislegt hægt að gera í dag með tækninni. Nú, eins og ég sagði, þá teljum okkur hafa náða að lækka kaup okkar á dýru topplafli með einhverjum hætti með smávirkjunum, með því að gera þetta með þessum hætti. Og við höfum eld og styrkt einstaklingsframtak og stuðlað aukinni samkeppni á heilsölumarkaði. Og HS Orka hefur líka náða að auka markahlutdeild sína með því að bjóða raforku og hagstæðu verði til notenda í nærsamfélagi við virkjaðinnar og við höfum reynt að gera vel við þá sem er í námunda við virkjaðinnar og sveitafélögin og HS Orka stefnir á að nýta sérstöðu sína og markaðsetja sérstaklega raforku frá smávirkjunum og ég alveg viss að á þeim vettvangi munum við fá jákvæða viðbrögð frá markaðan. Meira hef ég ekki að segja, takk fyrir. Þakkaði fyrir Friðrik fyrir enn eitt frábært erindi á þessum fundi. Ég hef eigi lengar spurningar eftir þetta en hefur markaðurinn einhverja spurningar? Einhverjir í virkjanahugleiðingum hér? Engar spurningar? Eru þá bara þakkaði kærlega fyrir? Takk fyrir.